اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cukuriya. Allah tabaraka wa taala ye toufik diye añáráre jamator sáte moór nomaz foráiye, Allah ye fori faijje, alhamdulillah. E niyamotottú añárar bout báiyain mahrum ói giyói. Allah tabaraka wa taala ye añáráre báiyaindóre hedayot gorok. Añára beggúnoré de asé imanor sáte moot gorok. Moribar cómot de kolma nosib gorok Allah tabaraka wa taala. Aziya sura Kafor mazé noiya uggwá de asé nobir kissá Allah ye de asé boyan gorér. Kissá nobi ibár kissár Allah tabaraka wa taala ye hótoro moto zikir goijjé Kuranor mazé. Walakin ódde gura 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 goríyaré. Kiyólla goríyaré, kiyólla buli hoilé, hálot biyaram, hé zobanar biyaram, e zobanat de asé hé biyaram. Tóile ekkán kissá emmoto fúnile, emmoto fúnne buli hoi boi táile, amotto zodi no fúnidde óile, tóile yián de asé forai zagói, au zoñra dóri zagói. Tóile etolla buli Allah tabaraka wa taala e kissá yiánore Kuran Córifor mazé de asé aga gura gura zikir goijjé. Tóile aññí yó Allah tabaraka wa taala ye zendilla gorí zikir gorí zai, torika híba loi de asé zai. Tóile tuáñra yián no hoiyó de, foila hodún ekkán hotá no hoó, ar hodúnor mazé ekkán hotá hoór no. Allah tabaraka wa taala ye zendilla gorí hoi zai, aññí de asé endilla gorí hoi zai. Allah ye baaz zagar mazé de asé hodún ciz zikir goijjé, ar baaz zagar mazé ar hodún ciz zikir goijjé, ar baaz zagar mazé ar hodún ciz zikir goijjé. Endilla hodún burai koum de, Allah tabaraka wa taala ye koum ínore de asé hálak gorí félaiye. Ulama ókkol beggúne ittifak óiye de, ze manúic íne e ham goré, manúic ínore de asé mari félon sa. Baaz ulamaye hoódde hondilla mari félonor mazé de asé muwafikin. Baaz ulamaye hoódde mari félon, yaáni holla haçi félon. Ar hodún ulamaye hoódde no, ítarare de asé faáror uore tuliyaré de asé félai don entú. Kiyólla, zendilla Lut alaihissalamor uore azab óil hendilla ófan. Tóile endilla uggwá nobi arek farar mazé zaiyóre de asé nobuwot dawa gorér. Allah tabaraka wa taala ye faraillar bútottu de asé, hándanor bútottu uggwá manúicoré nobuwot no de, innama arek farar uggwá manúicoré hítarar farar mazé táibolla aiccé de, manúic ibáre nobi banaiyóre de feçáiye Allah tabaraka wa taala ye. Tóile ítarattú awwalan no haçe de ki arek farar, ar manúic uggwá kintú añárar farar mazé aiyóre dawot dibo. Subhanallah, yót de asé ekkána gorí tíyai sai añára, bara gura gorí tíyai. Hozorot Lut alaihissalamor koume hoódde Lut ibá añárar faijja no, arek faijja uggwá manúice aiyóre añárar farar mazé kiyólla nobi kuwá laibo? Tóile baaz bái endilla de asé endilla kessú biyaram tái zagói. Hendilla zodi barabor hotá no óileyo, sur no óileyo, suror bái boni boi táke. Arek farattú hodún manúic ainiyóre añárar farar mazé kiyólla hotá hoó foré, endilla hodún de asé. Óito fare maincór zobanottú bairor, óito fare maincór héyalottú bairor, óito fare maincór dilottú bairor. Tóile Hozorot Lut alaihissalame ek farar manúic arek farar mazé de asé zaiyóre dawot der. Lutor cán foila cúrur mazé Allah tabaraka wa taala ye zikir gorédde, foila zikir, فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي. Hozorot Lut alaihissalame uggwá maincé iman ainné de, Ibrahim alaihissalamore zeéñtte niki oinor mazé félai diyé koume. Tóile Hozorot Ibrahim alaihissalamore oinor mazé félai der. E oin banaibálla, oinor modde asé, oinolla buli zoma goríballa buli, ar daruga zoma goríballa, oin zalaiballa, hoto ittifak ókkol de asé ói zargói. Hatta Ibrahim alaihissalamor farar mazé, e zobanar mazé, hono ekka maiyafuattú hono biyaram óile nozor goittó de hondilla, Allah ye zodi añáre biyaramottú dom goródde óile, añí daruga añára de asé Ibrahimore zalaiballa zaga ziyánor mazé daruga zoma gorér, añí hodún daruga zoma goríyum héçe. Kiyólla, hítara buzédde, hítarar fikiror mazé, tarár din zibá asé íba hók, Ibrahim alaihissalamor din hók no, endilla de asé buzér hítara. Tóile héndilla nozoró raikkíl, héndilla hamó raikkíl. Yar baade Allah tabaraka wa taala Ibrahim aláihis salamoré oinottú basailé. Héndilla hikmot, zodi hádis ibá sóiyi ódde óile bicí faidar hádis. Keén hádis buli hoilé, Ibrahim aláihis salam háwar uore uçér. Zeéñtte niki ítara bout duróttu tufor giyale mela mare fe mela maijjé, bocca misile thani aní bare minjani buli hoó. Bocca misile thani aní dori loiyaré dase bani diyé, dori haçi diyé, bocca mis mani añára sáronar bocca mis no, innama inda dhoóñr totta loi dase dhoóñr camic banai raikké. Tóile zeéñtte niki haçi di félaiye, mela maijjé Ibrahim aláihis salamoré oinor mazé zargói duróttu uçiyaré. Eén cómor mazé zodi hádis sóiyi ódde óile bicí kimoti hádis. Hozorot Jibril aláihis salame nazil óiyaré hoódde hondilla, "Ya Ibrahim, tuáñttu honó hajot lager né?" Ibrahim aláihis salame hoódde, "Amma minka fala, tuáñttu añáttu honó hajot no lager. Amma minallahi fabala, zodi Allattú ódde óile, naam, añáttu dase Allar dase ehsani lager." Tóile ze bonda báiye eén eklasor sáte hotá hoiyé dé, añí mohlukor muhtaj no óiyum, añí Khálekor muhtaj óiyum dé. Allah tabaraka wa taala e bonda íbaré mohlukor muhtaj no goré. Allah e saite buli, "Ó boiyar, tui hoçé giyós?" Boiyar báiyore oin nifai félaiyen hoi faitto. Lakin boiyare zodi oin nifaito, Ibrahim aláihis salam ottu hom bosór boiyaror dase ehsanir tole táa foitto. Boiyare eddin ehsani gorí Ibrahim olla oin nifail. Endilla ekkán tarikor hotá táai zaito. Zodi Allaye zot diyaré, "Ó zor, tui hoçé zaiyós?" Zot diyaré oin nifai félaiyen hoito, Ibrahim aláihis salam ottu zindigi bór zoror ekkán ehsanir tole táa zagói hoito. E zore zot diyaré oin nifai. Lakin ze manúic óiye eén kholus niyote hoiyé dé, añí modot Allattú sai dé, gairullattú no sai. Allaye dase héndilla amor dedde direct oinoré, "Ó oin, tui thánda ói zagói, tui zodi furodde héndilla tobiyot wala óileyo, zalai felodde héndilla tobiyot óileyo, aziya thánda ói zagói, ó oin. Tui añár Kholilore dase furai no faribi. Kiyólla? Añár Kholile mohlukottú ehsani no sar, Khálekor ehsani sair. Añí Kháleke añár bondare dase eri no diyum." Tóile eén októr mazé Ibrahim aláihis salam oinottú neeler, tóile Lut agolóti iman raikkíl. Lakin maincóre uggúa tuli dibálla buli aré. Tuli de de, hodún bála tobiyot asé maincóre tuli don. Hétolla Allah tabaraka wa taala ahyanan sodka maincór modde zahér bar de de, ítarar tarif gorér. Keén hoór, "In tubdus sadaqati fa ni'imma hi." Tuáñra maincé deká fán gorí sodka dódde óile, yián ó bicí bála ham. Ahyanan sodaka yó deká fán gorí diya foré. Kiyólla? Oinno manúic no dedde, ítattú uggúa dibálla dase mone uçé fán. Tóile endilla hamolla buli Lut aláihis salame maincór muúntu zaiyóre direct dase elan goríyore kolma forer. Lakin honikiyé dase kolma no fore. Héndilla koum. Allaye hoódde, "Fa amana lahu Lut." Uggúa maincé iman ainné dé. Honnúa? Lut aláihis salam. Tóile Ibrahim aláihis salame saári, bafó asé, maiyó asé, farailleyó asé, beggúne saári. Lakin maye hoódde, "Ma ajmala rabbaka ya Ibrahim." Tor Allah keén cúndor, keén cúndoijja Allah ya. Hondilla ya, hondilla cúndoijja Rob tuáñr íba ya Ibrahim. Eén oinor mazé fálai de añára, hé oinottú basaiyóre loi faijjí. Keén cúndoijja din asé yían ya Ibrahim. Hoi baade yó toó dinot no golér. Kiyólla? Baf dada din nagan eri no der. Tóile hé tobiyot loi añára táizon goi yián de asé bála no. Baz bái ende, baz murobbi óle héndilla hodún buzí boi táke. Tóile ó bái ain óle, ó murobbi ól, héndilla yían buijjó. Añára yó de asé honó tobiyot bodolito saidde no. Innama ze tobiyotor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam táke, hé tobiyotor mazé aitó saidde beggún. Honó háir nái, ze sis niki añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eri de félaiye. Aró ondilla hamot honó háir nái de, ze ham niki añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame goittó, añára no gorón, yiánor mazé honó háir nái. Tóile bálair bútore bálai, bálair uore bálai, hár bálai beggúnor bútore bálai, Rosul sallallahu alaihi wasallamor etteba gorón, yián de asé bálair bútore bálai, bálair uore bálai, hár bálair bútore hár bálai. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika, yián de asé añára sámne diyaré, yián mutabek soliyaré zai. Hozorot Lut alaihis salam iman ainné, Ibrahime koumor ikká saári, honikiyé de asé kolma no forer. Tóile Ibrahim alaihis salame koumore hoódde, "وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم." Añí tuáñrare félai zaiyum, tuáñrar farat ar no tákiyum. Eto boro kudurot dekónor baade yó tuáñra din yián hók de tuáñrattú biccác no aiyér. Tóile Ibrahim aláihis salamor kissá beci lamba. Allaye toufik dile sura Sad or mazé golile, incá Allah Ibrahim aláihis salamor kissá dahá zikir gorim. Lakin aziya de asé añára Ibrahim aláihis salam ziyán Lut loi bazi asé yián zikir goriba na. Ibrahim óiye de Lutor cúddo sasa, endilla de asé muarrikhine hoór. Tóile Lut óiye de Ibrahim aláihis salamor báifut. Tóile sasa báifute foóila hijrot goredde Allar lá. أول من هاجر في الله إبراهيم عليه السلام. Foóila hijrot goróinna, Allar lá buli foóila woton eri doinna Ibrahim aláihis salam. Woton eri diyaré, e dinoré basaibálla buliyaré arek fara zargói. Zeén niki añárar murobbi ól, añárar bafain, añárar sasain, añárar dada ól, zetará niki Bormar woton eri diyaré de asé agiyói, e dinoré basaibálla. Tuáñra yó kessú Ibrahim aláihis salatu wassalamor sifotor bútottu kessú sifot faiyó. Yián de asé kúckhobori, bála bocárot. Ibrahim aláihis salamor sifot ó, añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallamor sifot ó, nizor woton eri di zongói, e din basaibálla buliyaré. Tóile din basaiyóre onora tuáñra Bormattú aái zaigói, aziya de asé añára Kuran fori farir, mosjidor mazé boiyóre de asé waz hoi farir. Zodi añárar maa baf zodi tái zaito no aito, añára Kuran hoçé faitam, kitab hoçé faitam, din hoçé dekítam. Lakin Allah tabaraka wa taala takdir beggúnor mazé, Allaró cúkuriya, Allaye toufik diye de yiánor mazé, onoraró cúkuriya, tuáñra yó de asé fikir goijjó de yiánor mazé, ar zetará zedún maincé sáñt diye, añárar murobbi ólore Bormattú Mokka aibar somot beggúnor cúkuriya. Yalla, ein ekkán bála ham óibolla ekkán rasta óiye de tolla. Hozorot Ibrahim aláihis salame hijrot goijjé, hijrot gori baade aró bout musibot ól óiye, lakin Ibrahim ek farat táikke, Lutore de asé arekkán farat de feçai, fara yiánor nam Sadum. Hítara hondilla táikkil? والمؤتفكة. Allah tabaraka wa taala ye hoódde mu'tafika, yani hotá ólo banaibó, uzur ólo banaibó, hoijja ólo banaibó. Subhanallah, zeén niki añárar misalot hoó, añí haníyo fari, añí háñciyo fari. Ar zone arekka saádde óile, ite ki há buli hoó, tóile añí ar no hoi na. Tóile ite háñciyo fare, hañdiyo fare. E faijja ólo endilla táikkil, añára háñciyo farim, hañdiyo farim. Saáiyo farim, no saáiyo farim. Añáráre golot dóroinna honíkiye nái, añárar ikka sóinna honíkiye nái. Añára háñsaiye háñsa, añárar bútore de asé biyaram nái. Endilla hodún tobiyot wala manúic ek zobanat táikkil. Añí ehón asé buli no hoiyum, lakin ek zobanat táikkil. فغشاها ما غشى. Allah tabaraka wa taala ye hoódde, ítara Allar hókumore dhiyai giyói, Allar azabe tarare dhiyai giyói. Tóile Allaye honó ítarare zulum goijjé ni? Tará zodi niki Allar amorore dhiyai félaiye, tóile Allaye hoódde añí azab dim. فغشاها ما غشى. Ítara age dhiyai giyói goi, baade de asé Allar azabe tarare de dhiyai giyói. Tóile ekkán dhiyai, uggúa dhiyai loi, ar uggúa dhiyai loi, ere de asé mukabela óiye. Lakin hítara dhiyaiyóre ki gorí faijje? Kessú gorí no fare. Allah tabaraka wa taalar azabe dhiyaiyóre beggúnore dahá dhufai félaiye. Tóile Ibrahim aláihis salamor kissagan yían tók Lutor yían aiyéra. Tóile Lutor fara yíanor mazé ki ki ham ókkol goittó? Allaye hoódde, ولوطا إذ قال لقومه. Lute hoódde koumore, أتأتون الفاحشة. Tuáñra en noiyar rasta ól kenne elódde burai. ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Tuáñrar age honíkiye gorí no zade endilla ekkán ham. Ki ham goré de ítara, ítarar age honíkiye no goré buli hoór. أئنكم لتأتون الرجال. Morot fuainde, morot fuainde loi burai ham gorón, nauzubillah. Lut aláihis salamor koume endilla ham goittó. أئنكم لتأتون الرجال. Tuáñra uggúa morot fuaye ar uggúa morot fua loiyóre keéngorí endilla ham gorór? Añí eçé asé buli no hoiyúm, lakin acá gorí de Allaye de asé buli hoilé to biyaram. وتقطعون السبيل. Biya cádire de cúri félaiyo. Biya goittó mone no hoór. Biya no goré. Kiyólla? Allaye hálal gorí diyé de bouain, bouain tákileyó, bouwor de asé feddí roiyé, bouwor kinare guñça mac zargói, dui mac zargói, guñça bosór zargói, bouwor kinare de asé no za. Lakin fuain loiyóre fori táke. E biyaram ek zomanat tákkil de no, ó murobbi ól, tuáñra añár loi guccá no óiyo. Allaye zikir goijjé, añí de asé nokol gorí hoóir. Sóiyi óite fare, añár baaz murobbi óle dilor maze kessú duk faibo, endilla hotá ke añí hoóir en hoór. Lakin añí Kuranottú de asé torjoma gorí de, Kuran ibáttu tuáñra añáre de asé eteraz no goijjó. Aib faile añí tuáñrar fua, añáre maf gorí diyo. Lakin añí biyaram de hoóidde, biyaram no óite no hoóidde. Ar añár hotá kintu Kurani buzito, Arobe buzito, Jawait buzito, tuáñra añáre golot dóri faittá. Lakin añí hoóidde añár e zobane hoóidde, e zobane tuáñra buzó. En fuain asé de, ek báiye ek báittú bodola lodde. Wallah, añí keéngorí boyan goittám. Bor báiye cóñço báiyore maijjé. Cóñço báiye ar rastar maze bor báiyolla hol uggúa gorí. Ki hol? Tukuruni duzon aní. Kiyólla? Bor báiyore e burai ham yián goríbolla uçí sair. Tui añáre maijjós de keén lage? Tóile tuáñra keén hoiyóla? Añárar bútore hondilla ahwal. Tóile Lut aláihis salamor koume ham ín goittó, Lute koumore hoódde, أئنكم لتأتون الرجال. Keéngorí mone hoó tuáñrattú héndilla morot fuain loi ham ín goríbolla? وتقطعون السبيل. Allaye diyé de rasta, neká goron, biya goron, yiánore de asé haçi félor. وتأتون في ناديكم المنكر. Añárar rasta rasta, ratiya añárar fuainde biya no gorí rasta rasta boi táke náki no táke, yián ekkán hók hotá nizore nize juab do. Hoto garir cókkána báñgi zargói, hoto garir dhuá báñgi zargói, hoto garir añçu báñgi zargói, manúic rasta kobbúte kobbúte garir kobbúte kobbúte bocka mari bori fuain. Raitbór hono baf nai fán, ma nai fán, gór nai fán, maiyó no tuar, bafiyó no tuar, honitiyó no tuar, fori roiyé rastat. Ítara ki hoódde? Allar Rosulor hotá hoódde náki boi roiyé de rastar mazé ine? No, Lute ziyán hoiyé, e koum ín hoódde. وتأتون في ناديكم المنكر. Dakka bani, dakka bani, boiyon ere, baade de asé, tec maron, honike dakka to zargói dóile, ar dinbór guná goijjé. Zeniye guná ín gorí no fare, íte gofole mare. Wallah, aijja kene tuáñra hoi faro. Añí endilla uggúa mas fai de, mas fai bout daki daki nai, bout tane tane. Subhanallah. Ín beggún gal mare de giya. Lakin ekzone guná gorí are zikir gorer, ar zone guná yián no gorí, tamanna gorí are gunár mazé utar gunát córik gorer. Ute hoódde añí ene goijjí, fúne dite hoódde Allah añí gorí faittám. Tóile guná zeddin tamanna gorer, hítiyo de asé guná inor mazé córik gorer. Ítara yó de asé héndilla dakka ór rakkí, yáni zaga ór rakkí, héçe ítara zoma óito. Zoma ói are bura hotá ól hoitó, suça háfeli ót háito, kaban hé zomanar mazé ar dhilla bura tákile ar ek zomanar ar dhilla burai. Añí ar zomana hísabe hoití, suça háfeli ót hár, nucú hodún de fáçi fela de, fáçi fela de, hala hala sodani hodún, India hoille Hindir, subhanallah. Hondilla cók no lage fella, ajib. Allah tabaraka wa taala ye insanore suk diye de suk ine dekíbolla noni. Uggwá háiwan tuáñra só. Allah tabaraka wa taala ye hoódde baz insan loire, baz háiwan loire mukabelat hoódde. إن هم إلا كالأنعام. Baz insan háiwanor dilla. بل هم أضل. Háiwanor tuáñra hóraf. Kengori háiwanor tuáñra hóraf. Onora tuáñra aijja guccá óile guccá óiyo, toó bekkún hoiza lain hók hotá, hók hoile hók hore hoiza. Uggwá hamrát goliyaré bilai ól, bilai ókkol ek zak aní eçe golai diyo, bilai ól. Ar uggwá hamrát ek zak bilai ól aní eçe bútore golai diyo tuáñra. Ek bosór táko ki tará, uggwá bilai ar uggwá bilai ólle burai goijjé tuáñra no fúniba. Fúniba né honódin? Honódin no fúniba. Uggwá bilai ar uggwá bilai loiyaré burai goijjé sailé honódin no fúniba. Lakin añára óile ká, háli gá, ek bosór no, ek din táile. Tóile subhanallah. Añára hodún insan ói baade háiwanor uddá fuan ói no faron. Makul. Ze bilai añára góre góre asé. Ar ekkán misal só, bilaire aní are 3 din 4 din búka rakí baade, ite moribar agottú ekkán gusto loiyaré, gusto mazé bic diyaré, bilaiyar muúntu di saiyó. Bilaiyattu akol nái, yián añí mani, tuñíyo mano, beggúne mani. Lakin ekkán gori akol asé de, bilaiyar faida sine, bilaiyar sóhor no sine bilaiye. Bilaniye bilani sóore sine, ar uggwá sóore, ar uggwá bilani sóore, ín ar fuain golle no hoó. Tóile bilani kena gori akol asé. Hé akol yián estemal gori fúnsa. Héçe bic tákile, ende moriyum, tó bic hái no. Honódin bic diya hábai no faribá. Insán cuñça há de, eçé hala no cúkun de, de íte ki goré de? Bilainir edde ahol nai de ni, subhanallah. Allah tabaraka wa taala e cúndor insán banaiyé de, insán íbattú de asé e cúndor. Sóde itará yó, alhamdulillah, gola óitte bagat, aró keng óitto, subhanallah. Boiyar dhoóñr dhoóñr gorí mela diyé. Yalla, ze dhoóñr gorí mela fari de, dhoóñr, dhoóñr barik dekí. Zendilla bóle ek decór mazé, añí decór nam zikir no gorí, ek decór mazé ek lombor bála bol kéloinna honnúa hoi faro né, ze niki uor mikká beci mari fare, lamba mari fare, ek lombor kéloinna. Tóile ehón itará dhoóñr ze niki háñte boiyar nele fare, íte de asé ek lombor barik. Itará diyan hamalla bóli boiyar nelaito. Ekkán de ki barik, ar ekkán de ki mone hoó de elaiya. Hono zonor dóitto mone hoó niki? Tóile icára. Tarár icára íba. Tóile subhanallah, baaz héndilla tobiyot ól añárar bútore de agiyói. Eddin uggúa maincé tíyaiyóre moloi uggúare fusár lodde, moloi sáb, boiyar nelile uzu báñge né? Keén hoó tuáñra ela? Moloi hoó de uzu báñge. Hoó de zodi uggúa boiyarre hát borat gorí ek borat nele de óile ká? Tóile subhanallah, gom sual goijjé de, añí tuáñrare gom sual fúnai di. Añárar bútore hondilla tobiyot ókkol agi tuáñra só. Tó moloi bái yó waz dua gorédde, demak wala moloi bái, hone eri diya moloi no. Moloi hoó de, ó bái, beci bála hotá hoiyós. Tui ze sual goijjós, tor age hone ki no goré. Tóile e biyaram e masala ya muntu aito, tóile juab no táito. Tóile añáttu ekkán acá asé. Tui añáre keéngorí hát borat, ek borat yián dahá, añí toré juab zehón diyum fatowa. Íte hát borat ar ek borat dahái no fare. Keéngorí daháibo? Tóile moloi hoó de, tui zodi hát borat ar ek borat añáre nelai dahái no faros de óile, añí toré masala hontú nelai diyum. Tóile hodún de asé ahwal ajib. Tóile Lut aláihis salam ítarare hoó de, أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه. Koume juab dede. Koume ki juab dede, añára no fúni bani. إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. Azab de feçá. Añára azab Allah buli. Tui zodi nobi óiye de óile, rosul óiye de óile, hása hotá hoó de óile, añára azab Allah buli dekí, azab de feçá. Ar ek ayator mazé Allah tabaraka wa taala keén hoór, ولوطا إذ قال لقومه. Lut hoó de, أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Yar age to hoilde, بل أنتم قوم تجهلون. Tuáñra jahil, ar suke saire ikhtiyar goijjó de jahiliyot. Hono maar feçottú jahil óiye de no. Tóile dekkó né keén forok? Maar feçottú hono tuáñra jahil óiye de no, no zaniyaré bor óiye de no, innama zani fúniyaré jahiliyotor rasta tuáñra nize baze ikhtiyar goró de. Tóile subhanallah, foila Lute hoiyé, ya hoó de, tuáñra de asé, morot fuaindor uore en cahwot hóros goró de, endilla gorí morot fuaindor ikká aiyó de, zendilla gorí niki maiyafuain bouaindor ikká no zo tuáñra. Insanore, baaz insanore, hé zobanar insanore zodi en hoile bole, tui biya goribi né, naki uggwá morot fua loi boi tákibi? Ite hoó de, añáre 10 maiyafua loi uggwá morot fua loi. Baaz hono añárar fuainde endilla hoó né, acá gorí de endilla no hoibolla. Lakin kessú óite fare, héndilla obosta asé. Acá gorí de Allah tabaraka wa taala ye añárar fuaindor bútore endilla hodún tobiyot no rakíbolla. Tóile ehón hoó de, بل أنتم قوم مسرفون. Tuáñra beci bec guná goróinna ólor bútore. فما كان جواب قومه. Tóile koume juab de de hondilla, أخرجوهم، أخرجوا آل لوط من قريتكم. Lutor óite, Lutor gucthí óite, añárar farattú bair gorí de félo. Kiyólla? من قريتكم. Tuáñrar farattú bair gorí do. Tóile Lutor fara no yián. Añárar farattú aiyóre, añárar fara ma amor goródde. Kiyólla neelai dedde? إنهم أناس يتطهرون. Hoddé tará beci fak saf gorí solto sa. Allah, e hotágan baáz góror mazé fúna zai. Baáz maiyafuainde fak saf goríyaré zindigi goittó sa, lakin gorí no fare. Sakran ahér leil aiyé, tóile ítattú zas ín gom no lage. Ar tobiyot ín gom no lage, tóile keén hoó? Íta beci mutabek wala neelai de félo, tuáñrar górttu neelai de félo. Tóile ítara yó Lutore neelai dito hoódde, إنهم أناس يتطهرون. Hoódde ítara beci fak saf ói solto sa, fak manúic neelai de féla. Yiánor mani ki? Ítara nize baze hoi fare de ítara hosara manúic de yián. Naki no? Tará hoódde, Lutore to Lutor fuain hándanore neelai de félo, kiyólla ítara fak saf gorí solto sa, tóile ítara hosara de yián ítara hoi fare né? Tamaman hoi fare. كذبت قوم لوط المرسلين. Lutor koume nobi ólore, rosul ólore, beggúnore obiccac gorí félaiye. Keéngorí? إذ قال لهم أخوهم لوط إني لكم رسول أمين. Lute hoódde, añáre Allaye de feçáiye de tuáñrar hañsé, tuáñrare dawot dibálla. Amanotor sáte, añí beci cúndor gorí adoror sáte tuáñrar hañsé aiccí de, tuáñrare hoódde, ó koum, Allar ekkána dóro. فاتقوا الله. Allaré dóro. وأطيعون. Añár tabedari goró. وما أسألكم عليه من أجر. Añár dawotor mazé añí tuáñrattú thiañ foicá no sair. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Añár dam añáre añár Allaye dibo. أتأتون الذكران من العالمين. Hoçé hoçé cúndor fuain asé, fara félai, nizor fara félai, arek fara ín ot tuarbe. Subhanallah. Añárar koumor bútore honó endilla biyaram asé? Wallah, beci biyaram mujtama. Allaye sura Kafirun mazé nobi hodún ektiyar gorí gorí zikir goijjé ki Allah, saf goríballa farare, maincóre, bonda ólore saf goríballa. Lutor koumore Lute hoódde, أتأتون الذكران من العالمين. Fara ín bade oinno farar mazé yó fúinne de óile, bout dure zodi fúinne de óile, bout dure, uggúa cúndoijja fua asé de hoilé, fañs só zon za. Sira dóro goi. Tóile tuáñra keén hoiyó? Beci corom lage de hotá, lakin keén goittám? Ahyanan ma bilai dil ói zabe. أتأتون الذكران من العالمين. Bar mikká zaiyóre morot fuain tuwar goi. وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم. Tuáñrar Allah bouain biya goijjé de, tuáñrar bouain inore Allah halal gorí diyé de tuáñrare. Tóile halal eriyare rasta rasta agagura fara fara kalla fuain tuwar goi. بل أنتم قوم عادون. Tuáñra dhahañt ól, tóile howan tuhumotor nobi asó. Jahel ól, gunagar ól, tuáñra za asé, cahwot, morot fuaindore estemal goróinna ól, yar baade hoódde dhahañt ól, hodún tuhumot ól de, nobi de, hono oinno maincé de no. Tóile endilla hóraf koum de itarar uore zedún tuhumot goijjé, oinno hono maincór uore, hono koumor uore edún tuhumot no goijjé. بل أنتم قوم عادون. Tará juab dedde, قالوا لئن لم تنته يا لوط. Ya Lut, Ar hoto hobi, añárattú fúinto mone no hoó. Gal yián zodi no bon goródde óile, subhanallah, Allar nobire hoódde. قالوا لئن لم تنته يا لوط. Ó Lut, gal yián zodi no bon goródde óile, لتكونن من المخرجين. Añárar farattú neelai di félaibo. Ar ek farar maincé, e farar mazé Allah Tóile Lut hoódde, قال إني لعملكم من القالين. Añí tuáñrar hamoré nofosón goróinna, diyai no faroinna. Qala, yáni diyai no faroinna. Etolla Allah hoódde, ما ودعك ربك وما قلى. Tuáñre, tuáñr Allaye fiçe félai diyé no, ar nobire hoódde, tuáñr uore guccá óiye diyé no. Yá Lut hoódde, قال إني لعملكم من القالين. Añí tuáñrar ham yiánor uore guccá óiye de banda ókkolor bútore añí fosón no gorí. Tóile hétolla endilla uggwá thaim aiyé insanottú. Baáz insane dawot keén buzé hoi faro né? Bol loiyóre, no, siyasot loiyóre dawot. Tóile Lut alaihissalame no farer, gale inkar gorer, hoódde añí no maninnar bútore. Eén uggwá manúic faa zai de, eén hodún októr mazé ekzone filimot duan diyé, fattór mariyóre dase aina báñgi félaiye. Tui filimot duan ká diyós. Akérote 2000 tiya guná ari diyóre aina yián lagai diya foijjé. Tóile dawot héndilla gorí no. Innama dawot don, Lut alaihissalame no farer ar, hoódde hondilla. قال إني لعملكم من القالين. Baade Allare hoódde, رب نجني. Ó Allah, tui añáre basai lo. Tóile añárar bútore baáz insane hoóde, no, añár sukore añí sini, añár foranore añí sini, añáttu burar ikká niyot no za. Tóile añár fuañti dóla fuain tákok, hala fuain tákok, hoto dhilla rong wala fuain tákok, hono fikir nai. Kiyólla? Añár iman añí sini. Makul. Lut alaihissalame hoódde, رب نجني وأهلي مما يعملون. Ó Allah, ítara goródde ham ókkolottú añáráre basai lo, yián ekkán mani. Ar ekkán mani, ítara goródde ham ókkololla buli aijja azab di aiyér, azab ínottú añáráre basai lo, yián ekkán mani. فنجيناه. Allaye hoódde añí basai loi félaiyí. Hare? Lutore. فنجيناه وأهله أجمعين. Lutore óite, Lutor góror manúic óite, Allah tabaraka wa taalaye basaiyóre loi félaiyé. إلا عجوزا في الغابرين. Illa Lutor maiyafuare Allaye basaiyóre no loi. Kiyólla? E maiyafua íba yó de asé bedini tákkil. Maiyafua íba kufuri dinot tákkil. Baáz bái ende hoóde, moloi bole gom moloi óile, hámaha moloir fuain agottú de asé moloi ó fore. Moloir fuaindottú moloire, moloittú age moloir fuaindore de dóra fore, baáze maincór fuain dóra. Tóile tuáñra battir ikká bor mikká sóna. E batti bái duniya gura foór goijjé, battir dáke ziín niki jisiror sába asé, íin foór gorí no fare. Tóile ba íin jisir íin foór goijjé, areggúa batti ana fare. Tóile batti bái hodún foór goijjé, kinaror íin foór no. Tóile uggúa manúic moloi óileyo, íte duniyar maincóre de asé failleyo, kinaror gín loi no fare. Kiyólla? Kinaror gíne fottí din deké de tóile ar dam no de. Hétolla hoóde uggúa maincé bóle ekkán serak aní aré dile, serak yíane duniya gura foór goré, serakor tolagán táai zai. Tóile yían foór goitté mone hoódde óile, arekkán serak ana fore. Tóile diyán serak dile, tóile yíanor tolaye foór ói zaibo. Tóile ek moloiye maincór fuaindóre dawot der, hedún maincór fuaindóre dawot di fare, hedún maincór bútottu uggúa duwá maincé aiyóre moloibar fuaindóre dawot di no fare, bana golot dóri fare de niki? Moloi tui dawot dór, tor fuain hondilla sá, tor báiyain hondilla sá, bana yían fare de niki? Uán no fare. E moloi báiye aré hedún maincóre dawot der, aré hedún maincé miliyóre bana moloir báiyoré dawot di ne, moloir fuaré dawot di ne, yían no fare. Hámaha córot no de, moloi óile moloir gór thiya beggún gom ói foribó, yían córot no. Hozorot Lut alaihissalamor bou de asé kufuri dinot táki. Héndilla Nuhor bou yó, héndilla bal Nuhor fua uggúa yó. Tóile ítara dawot di no zanil de ne no. Iín Allar hikmot. Allah tabaraka wa taala ye hoódde hondilla. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأت نوح وامرأت Duwá maiyafua, nobi ókkolor maiyafuaindor bútore uggúa Nuhor maiyafua, ar uggúa Lutor maiyafua, bout duwá Allaye kafer ókkolor misalor mazé hoódde, e dunú maiyafua. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين. E dunú maiyafua añár duwá bála bála banda ókkolor nekar mazé tákkil. Keén bála bála banda ókkol? Nobi duwár, rosul duwár de asé, nekar tola tákkil. فخانتاهما. Híyanot goijjé, hondilla híyanot, burai goittó de né no. Innama híyanot, dinor mazé híyanot goijjé de. Lut aláihis salam ek dinot, e maiyafua arek dinot. فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. En boro boro buzurgo, tuáñra boro, bal duwá boro boro nobi ókkole maiyafua dunúwalla cúfaric gorí no fare. Tók de ahérator azab, duniyar azabor mazé cúfaric gorí no fare. Tóile e din hoóde íba osol cíz. وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Golo gol, jahannamot golor gode maincór fúañti, endilla Allaye dunú nobir bou dunúware hoibo. Tóile ehón Lutor bou ibáre Allaye de asé, ódodin azabor mazé cámil gorí félaiye. إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء صباح المنذرين. Allah tabaraka wa taala hoóde, añí zor lamai fani taralla, zor lamai, ki zor? Ek sát bade zani. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Ibrahim aláihis salamor hañsé Allaye hoódde añár firista hodún aiccé bocárot loi. قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية. Firista ókkole hoódde, añára e fara uánore, tóile ola duwa mochúr óiye de fara yián. Manúic beggúne fara yiánor nam hoilé de hán, dóra di. Kiyólla, e faijja óile oinno rastar manúic beggún fuar di. Tóile mochúr ói giyói. Tóile firista ókkole hoódde, إنا مهلكو أهل هذه القرية. Añára e faijja ókkolore dóngco gorí félaibolla buli aiccí de, báñgi félaibolla, mari félaibolla. Tóile hoódde Ibrahim aláihis salame, ítara hoóila hoódde, إن أهلها كانوا ظالمين. Ítara zalem ókkol, hoówan tuhumot zomoiyala. Tóile Ibrahime hoódde, إن فيها لوطا. Héçe Lut asé de no ni? Bái fútde, lowe thane de. Awwalan. Dui lombor, Ibrahim aláihis salame duniyar manúic beggúnolla hér tuaito. Tóile añárattú héndilla bái fútane asé, héndilla lowe thane ni? Naki aññí hái faillé óiye, añár fuaindóre hábai faillé óiye, añár bái fúti ba honó, añár fuaiyó no, añár egenaiyó no, añár kessú no. Soban baf ziyata tákok, baf mori zok goi. Tóile juab dede firista ókkole, نحن أعلم بمن فيها. Añára hoi fari honnúa asé re. لننجينه وأهله. Añára basai liyum Lutoreyó, Lutor hándanoreyó. Illa hándan hoódde muntu aibó, Allaye hoódde salo hándan beggún. Toban 2000 fuare basai loi de bas, kiyólla Lutottú 2000 fua dekkíl de bana, fuain tuain no dekkíl, bou dá dubi giyé. Ar ek ayator mazé hoódde hondilla, ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Tóile Ibrahim aláihis salame direct ki goijjé? Ítaralla gorur durus uggúa banai aní diyé. فلما رأى أيديهم. Firista ókkole hána no há, hána dá asé, át dá asé, no thaner. Ibrahim aláihis salame saáre de firista ókkole kessú no hár. فلما رأى أيديهم. E firista ókkol maincór cokolot aiccé. Tinnúa firista. Jibril aláihis salam, Mikail aláihis salam, Israfil aláihis salam, tinnúa firista maincór cokolot aiccé, Hozorot Ibrahime no sini. Ibrahim Khalilullah-ye firista no sini. No sinonor baade taralla hána goijjé. Hána goronor baade ítara hána no há. Toi Ibrahim to dhora giyé. Ítara hána kena hár, hono jasus aiccé né? Kene ene? فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة. Dóraiyó ar dóro giyói. Hálot ajib. Maincóre durus dile uriyarái. Ítara durus kena há. قالوا لا تخف. No dóraiyó. وبشروه بغلام عليم. No dóraiyó. إنا أرسلنا إلى قوم لوط. Añára de feçáiye de Allaye Lutor koumor uore añára firista ókkol. وامرأته قائمة. Ibrahim aláihis salamor bou kinare iyót táikkil. Górbare kessú lagile tobbir ani dibálla. Zeéñtte e hóbor fúinni, azab aiyé de, فضحكت. Kúciye háñcer ekkuare, awaz aigiyé goi. Kúci óiye de, Allalla buli kúci óiye de. Ítara hín oulad de kom, ínore honikka mari no faredde né. Allar to azab aiccé, kúciye, galottú ekkuare awaz bari. Zeéñtte naki awaz bari, firista ókkole hoódde, فبشرناها بإسحاق. Ó maiyafua, aijjó fura bocharot no fos, kiyólla añcor arekkán lo bocharot. Ki bocharot? Tottú uggwá fua óibo, íba Allaye nobi banaibó, fua íbar nam Ishak. ومن وراء إسحاق يعقوب. Ishak ottú uggwá fua óibo, fua íbar nam Yakub rakíyo, fua íba yó nobi óibo. Subhanallah. Maiyafuare tinnán bacárot ekku fúañti. Ekkán bacárot Lut aláihis salamor koum hálak ói zargói, arekkán bacárot fua ór, arekkán bacárot nati. أعز من الولد. Arobor mazé, Arobi misalot hoóde, أعز من الولد ولد الولد. Fuattún aró ador zehónno, fuar fua, nati. Natire zeéndilla ador lage, fuare héndilla ador no lage. Tóile ehón nati óibo, endilla bacárot faiyé. Hozorot Sara ye hóbor gán fúinne, dóro giyói. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز. Dóro giyói. Ar duk hembir fuain de. Ar ayat hoódde Allaye, فصكت وجهها. Hono mari buli hono, walakin maiyafuaindor hodún tobiyot át lori zagói de, hoi no fare át hoikka lori. Nizor át nizor galot suba. Át fuain de. فصكت وجهها. Nizor át nize mari di. Át fuain de. Biccác no óiye. أألد, añí e bosór, وأنا عجوز. Ó Allar firista, ó tuáñra hín ki hoó? Añár hoccá zindigit, fuain biyare zindigit, añáttu fuain no, burar zindigit cób fárai giyé goi yala, bocárot fadde yala, cóbor uore añí giyé goi añí, fuain no de. وأنا عجوز, añí bura ói giyé goi. وهذا بعلي شيخا. Ibá añár zamai, añáttu mara bura ói giyé, norom ói giyé. Keéngorí fuain no de añárattu? إن هذا لشيء عجيب. Yián beci ajib asé. Ói no faribó héndilla. Biccác no óiye. Tóile firista ókkole hoódde, أتعجبين من أمر الله. Allah tabaraka wa taalar amorottú taajjub ódde maiyafua. رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. Allah tabaraka wa taalar rahmot, Allah tabaraka wa taalar borkot tuáñra góror olar uore fottí din aiyér de noni, tuáñra góror dase berai de zodi Allar rahmot ar borkot. Keén taajjub goró maiyafua? إنه حميد مجيد. Allah tabaraka wa taala beci bála sifator dase mustahik. فلما ذهب عن إبراهيم الروع. Ehón Ibrahim de dor giyé. Sinne de ín manúic no, ín firista ókkol, aró bocárot diyé. Tóile ehón Ibrahim de dor giyé goi. فلما ذهب عن إبراهيم الروع. Dor zeéne zene ki giyói? وجاءته البشرى. Aró bacárot faiyé. يجادلنا في قوم لوط. Tóile hoziya gorér añár firista ól loi. Ó firista ól, Allar firista ól, keéngorí faraiyó Alla de? Héçe de Lut asé de tuáñra hoóni faró. Subhanallah. Lut asé de firistaye hoi fare. Walakin báifut. Tuáñra fara baade añár báifut hoçé zaibo? Uggúa manúic edde faraiyé, ar edún manúic, uggúa manúic edde imanot no gole, dinot no gole. Uggúa manúic dinor mazé goli no fare. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Ya Ibrahim, yián Allar amor, eçé tuñí de asé hoijja no diyó. Yián Allar ottu aiccé de amor, tuñí hoziya no goijjó, yián Allar amor fissá zai no fare. Tóile ehón firista tinúa de morot fuain tinnúa cúndoijja cúndoijja morot fuain cókol loi hazinna asóror baade Lut alaihissalamor farat goillé. Allah, hondilla hálot tuáñra soila. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم. Lutor farat mazé zeddin ki firista tinúa goillói, cúndoijja cúndoijja morot fuain cókol loi, hoicca hoicca, aijjó gura, aijjó bere gura gura cókol loi zeddin ki goillói, yani musó no uçé, dari no uçé, endilla cókol loi zeddin goillói. Lut zer hoiye fuain tinúare dekí. Yián fuain hoi no aijjó, fuain de cókol loi giyé de tálla. Zer fuattú de dinolla hondilla dóro tuáñra asó. Ó Allah, añár faijja zodi e fuain inore deké de óile, keéngori hoói no fari en hoói, duñri bafore dheki. Fuain tinúare hoódde to gúri aiyó añár fúañti. En hoói fuain tinúare loi bagizar mazé gólai giyói, ekkán bagizar mazé Lut alaihissalame ham goittó, yián nizor bagiza. Héçe gólai giyói. Héçe zeéñtte niki gólai giyói, Lut itará zeéñtte dekké. Ó Allah, kualor duk. Seéra hondilla hala ói giyé, Allah hoódde, سيء بهم وضاق بهم ذرعا. Atten hone bani diye fán engulare, endilla ói giyé, halas. Sakkana kene ki Allah hoódde tong ói giyé, yani át lari no fare fare. Endilla musibot ekkán matá uore uthi giyé. Ó Allah, e fuain tinúare ki goittám ela? سيء بهم وضاق بهم ذرعا. Aró hoódde, ítara fúneban. وقال هذا يوم عصيب. Aijja dóilla endilla musibot din añár zindigir mazé no óiye. Gorbare kengóri durai dibo. Tuáñra hoçé ar hoódde añára gorba. Añára dhaicce de hoódde Lut hoódde uggwá manúic ibáre dhaicce. Hó, hó. Tuáñra añáre kengóri sino? Añára tuáñr hañsé gorba asé. Tuñí Lut né, ói tuáñr hañsé añára gorba asé. Lut alaihissalame gorbare durai kengóri dibo. Lut hoódde tóile aiyó na. Age age añáre Allaye hoiyé de, ó añár firista ól, e fara yiánore azab dibar agottú age nobittú gobá loiba. Nobiye gobá dedde, hoi no fare gobá dedde yián. Nobiye hoódde Lute, wallahi, añára guñça tó zobin yiánor mazé e faijja inor dóilla hóraf manúic Allah yián no bana. Gobá uggwá loi fele. En hoódde kiyólla ítara zaibo, illa ítara tó no zaibo, fúañti fúañti añçe. Lute saádde hoódde fúañti fúañti añçe. Hoódde, wallah, eçé gua Allar kosom, eçé hoódde beci bura manúic añárar farat asé de. Iín gom manúic no, ítara maincór ekram no zane, ítara maincór dam no buzé, ítara manúic fele de asé bout ham goré, iín gom manúic no. Tó no zagói, dumottú gobá loi feli. Lut alaihissalame hoódde ítara no zargói kiyólla, endilla ekkán añça fuain de. Eri de félale, faraille hondilla kúci óibo, yiáno dhorar. Gorba asé, gorbare durai dile Allaye dóribo, yiáno dhorar. Hoódde amottú hoisai na. Rastar oddók zaiyóre hoódde, wallahi tuáñra fara arekkán faita buliyóre, faida beci óito falla, e faida beci hóraf. Tó no zagói ítara, timmot gobá loi feli. Dorza di zai baade hoódde, wallah tuáñra gorba de, tuáñra firai di no faridde añí. Enne firai di félaitam. Tó no zagói, e faijja ókkol beci hóraf. Tuáñr mazé ítara sair mottó gobá loi féli. Sair mottó gobá, córiyoti gobá sairgúa loi féli. Loi baade zettó hé górot goille bou zettó deikké, fool ói giyói. Lut alaihissalamor bou, ítarar ek dinor mazé duwa, sole zai lagai diyé goi. Wallah, Lutor górot aijja tinnúa endilla fuain aiccé dé, iín sanottún aró cúndor, belottún aró cúndor. Tóile Allaye keén hoór? وجاءه قومه يهرعون إليه. Dura dura aiyér dé, kessú fori zar bóli, inore ar zon kessú dase uri ar zagói. Ite foijjé bóli ar ekkán tiya ene hoi no tiya. Zar age de zai fare. Ere zone ujar hái foijjé naki, ite ar zon kessú dase uri ar zagói. Kiyólla lot faibolla age mone lot faibar de. Subhanallah. وجاءه قومه يهرعون إليه. Dura dura de. Ezzone foille ítara ar hodún uri ar zargói. Kiyólla? ومن قبل كانوا يعملون السيئات. Ítara yar agottú morot fuaindilla gura ham goittó. Tóile Lutor górot aiccé. Lut alaihissalame foila besarar nati dorzar muúntu neillíl. Ítarar bútore eri. Lakin jomhur, alom fara diya, goliyare dorza gán dóri dekki. Dorza gán keén gorer? Keñt, keñt gorer. Ítara théler, Lut ento théler. Subhanallah. Tóile Lute hoódde, قال يا قوم, ó koum, هؤلاء بناتي. Yián or mazé duwá mani aiyé. هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي. Ó koum, tuáñrar hañsé ze bouain ín tuáñrare Allaye diyé de bouain tuáñrattú asé, ín azi ain ni. Tóile nobi héndilla baf boni fare né? Naam. Allaye hoódde, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Nobi ummotolla de asé bafor hísab. Nobir bouain ummotolla, nobir bibiyain ummotolla maaindor hísab. Tóile yián or mazé baz añárar murobbi ólor bútore ekkán faidar ham asé. Héndilla moloi ólore bafor hísab dóre. Héndilla hone giyé zodi honódin tuáñrar hañsé waz goittó asé dile moloi no dóile tará bafor hísab no dóijjo. Enne óile zodi añárattú arekkúa biya goittó mone hoó dile ar no fari. Kiyólla? Edún fuain zargói dile añára hone bou dibo arekkúa. Tóile Allah tabaraka wa taalar nobiye hoódde, هن أطهر لكم. Añáttu edún ziyain asé, tuáñra bouain asé de héçe zona yián fak no ni. Arek tofsire hoódde, añáttu duwá zerfua asé góror mazé, tuáñra añár zerfuaindóre honó aziyot no diyó. Tóile ítara ki juab der? Lute hoódde, أليس منكم رجل رشيد. Tuáñrar bútore uggúa akolmon manúic nái né? Subhanallah. Inor bútore akolmon manúic nái. Juab aró ki der? قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق. Ya Lut, tuñí yián zainno de, añárattú tuáñr zerfuaindor uore honó hók nái de yián. Yani zodi etibar Lutor zerfuaindor hísabot dóile. Ar zodi etibar tarár beçiyain, tarár beçiyaindor hísabot dóile, juabot de, ya Lut, tuñí yián zano de, añárattú añárar beçiyaindor kinare zati mone no hoó de yián tuñí zano. Ítarattú ar beçiyaindor kinare zati mone no hoó, adot ar mikká bodoli giyói ítarar. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. Hoódde ya Lut, añára ki saidde yián tuñí hoi faro. Hoi fari baade no zane fán no goijjó, dorza kúli do añára goli giyí. Añára tuáñr ín no sai, tuáñr zerfuain no sai. Górot beçiyain asé de ín no sai. Lakin eçé tin zon sai. Allah keén biyadob tuáñra hañsé. Tóile Lute hoódde bicí sintat. قال لو أن لي بكم قوة. Zodi añáttu bol táito aijja, añáre tuáñra ettór beizot gorí no faittá, añár gorbar muúntu. Añáttu bol táito, tuáñra añáre beizot gorí faittá né. No faittá? قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. Zodi añáttu hándan, boro hándan táito, tuáñra yá yó añáre bezzot gorí no faittá. Ehón añáttu guccí yó nái, hándan ó nái. Tóile ekena guctír hoddúr dam tuáñra ekkena só. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hoódde no, Lut ottú de asé boro kúñça tákkil, Allar kúñça. Lute hoódde añáttu doro kúñça táito, moksud añáttu ekena gucthí táito, tuáñra añáre de asé ettór bezzot gorí no faittá. Tóile firista ókkole Lut alaihis salame bola zori dorzar mazé de asé, horza torza diyaré dorzar mazé de asé, hol tol di, bon gorí diyaré bútore aái saádde, ítara firista ókkole ezzon ezzon gorí hotá hoór. Lutor mazá ahéri hora hoiyé. Tuáñralla bóli añí uçé edún dorza, ítara issá theli, añí issá theli. Eçé tuáñra kintu tuáñra cúndor gorí hotá hoór, be tuáñra kaannal maut, tuáñra yó hondilla manúic tuáñra, kaanno e moutu tuáñralla hono baza nai zar. Ki tuáñra endilla ká? Tóile ítara hoódde, "Ya Lut, tuñí añáráre no sinó de noni?" إنا رسل ربك. Añáráre Allaye de feçáiye de, Allar firista ókkol añára. لن يصلوا إليك. Añí Jibrail, ibá Mikail, ibá Israfil. Añára kinara aái no fari. Lut alaihis salam, tuáñra age loi de hoitá, añáttu dorza ekkán essá de thela foitto ni. Nize banga dorza ekkán. Edún hoijja diya foitto ni tarár loi re. Tuáñra age loi de yián no hoilá de. Tóile age loi de no hoilé yó, yá fún. فأسر بأهلك بقطع من الليل. Kessú rait baki táite, tuñí de asé góttu nili zaiba goi tuáñr ziyangin loi re. Allah ar kaid hoódde, نجيناهم بسحر. Fuañitta, fuañitta rokto ayat hoódde kessú rait baki táite. Tóile fuañitta loi kessú rait baki tákile hotá hoódde. Tóile ehón zaiba goi de, ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك. Ya Lut, tuáñr fisali zodi tuáñr bou fisali dórodde óile, kessú no hoiba tuñí. Ende hotá de no hoi añáriba de. Lakin azabor októr mazé íbaye fissá firi saibo, íbaye azabot fori zaibo. إنه مصيبها ما أصابهم. Ze azab niki koumor uore foribo, e azab e maiyafuar uore foribo. Hoñtte azab? إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟ Binna, aijja ehón morer baade óiye de né, hálla binna. Tóile itará dorza báñgi feladde, kemangori sobor goró. Jibril alaihis salam neeli, fake ek bari di. Ek bari ki óiye farailla diya? ولقد راودوه عن ضيفه. Lutor gorbar uore de asé hamla goitto saiyér ar. فطمسنا أعينهم. Okko fakor bariye beggún adá gorí félaiye. فذوقوا عذابي ونذر. Tóile foila azab. Ítara hoódde suk zete nai. Ya Lut, jadu goijjó de, binna dhahaiyum añára, binna hone dekíbo saiba. Tóile hodún ulamaye ekkán faida bair gorí. Hoódde e ham za de asé ze goré, aijjó de, ítar nozor de asé komzur ói zaibo. Zeto goríbo, héto nozor komzur ói zaibo. Baade zaiyére muúntu zeto niki boic ói zaibo, bura ói zaibo, adá ói zaibo. Yiánottú eén no buijjó de ki, zedún adá manúic óiye beggúne burai goittó folla, endilla no buijjó. Amoto añárar hotá golot buzí arer, hoto fiça hái fela fore honi fari añáttu. Lakin añí eén hoiddé, endilla hodún kisimma manúic asé. Zeto burai goré héto nozor komzur ói zaibo. Ar hodún manúicoré Allah imtihán gorí de asé nozor loi fela, tuñí hán nasún manúic ibá yó de asé burai táke moto goittó folla hín no bái. Lakin goré de manúic inor uore ekkán endilla fore, endilla hodún ulamaye hoi de. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde, فلما جاء أمرنا. Zeto niki binna óiye. جعلنا عاليها سافلها. Hondilla binna? ولقد صبحهم بكرة. Binna sóore. Aijjó fozor ói baade bel no uçé. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. Binna sóore, aijjó bel no uçé, azab de asé aigiyói. Gúmottú ítara aijjó suk musibolla tam no fa. Ítarare de asé, keén goijjé Jibril alaihissalame fak gola di, gúmura fara tuli félaiye. Asé. يا أخي غير الساعة، خدعتني. كل ما خدعتني. أنا طالع فيها كل شيء. اللهم رب العالمين. Te Allah tabaraka wa taala ye azab nazil goré de hondilla hoór. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها. Jibril aláihis salame fak diyaré fara yián gura tuli félaiye. Tuli félaiyóre asmanor kinare kinare tuli félaiye. Hatta farailla óle asmanor fírista óle tosbí gorédde ín fúinni, asmanor fírista óle farar mazé de asé, kuráiye bak der, kuñre dók guwar ín de asé, beggún de asé fúinni. Tóile hoódde ki óiye, aijja kiyamot óiye né, ki óiye, endilla zobinor ín añára asmanot kiyólla fúnir. Tóile yar baade uldhai di félaiye, gura tor fara. جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك. Fattór ezzonolla uggúa uggúa nam dóijja. Zar fattór zar gat foribó de, ar zonor gat no foribó. مسومة عند ربك. Ettór fattór ól, subhanallah, hálai baade no, fattór de asé ítarar uore. Tóile fattór age ók, ar fattór fise ók. Yáni uldhibar agottú fattór forók, baade uldhok, ar uldhi baade de asé fattór forók. Lakin ayotor tortibe dahá zade uldhi baade. Fattór zodi uore age maittó tará mori zaito, more de manúic ibare zogora haçi félaile, furi félaile tar honó hóbor nai. Lakin uldhai diye de óile age, e dur zolottú forer gai de eçe hondilla dhoro, yar uore fattór forer gai de óile, tóile yad asé azab diya nai, óile ekkán óile ehón diya nai. Tóile ehón مسومة عند ربك, yián Allah ye ektiyar goijjé de azab. وما هي من الظالمين ببعيد. Allah ye hoódde ítara zalem ól, e ham ze ze gorí aiyé, ítaralla e azab honó dure no. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allah ye hoódde, وما هي من الظالمين ببعيد. Endilla ham ze ze goríbo, ítarattú Allar azab dure no. Óde endilla azab. Étolla Imam Abu Hanifa ye hoódde rahmatullahi alaih, endilla ham ze goré, far uore tuli félai do, baade dhoóñr cílok gole mari ar de uore hótom goríbo. Amma Imam Ahmad loire, Imam Shafi'i loi hoódde hondilla, holla haçi do. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, honókiyóre tuáñra deikkó de óile, يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به. Goródde ítareyó, goródde ítareyó, dunú zonore haçi félo. Zodi zare niki gorér ítare zodi mojbur gorí bola zori ar mari dóri loi zai de no, nizor ektiyare giyé de óile, tóile dunú zonore mari félo. Lakin zodi bañdíyare mojburi gorí loi zai de óile, ektiyar nai de óile, tóile ítare no maijjó, goródde ítare de asé mari félo. Tóile endilla hádis, endilla de asé, ek zobanar hókum tákkil. Ehón e zobanat biyaram agagura ói giyói. Tóile biyaram zeéñtte niki bec ói giyói, tóile ehón zendilla niki córiyotor mazé dahá zar, héndilla hazi de asé fotowa dibo en hoó. Lakin hazire eçe yó de asé nize baze insán hazi tákile ar hazire bisar loi uçá no foré. Ar hodún ayator mazé Allah tabaraka wa taala ódde kissa ín zikir gorér, ونبئهم عن ضيف إبراهيم. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr ummotore tuñí Ibrahim alaihis salamor gorba ólor hóbor boyan goró. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. Firista óle zeéñtte niki salam diye, tóile Ibrahim alaihis salame hoódde, añáttu beci dhor lager, tuáñra hoçer manúic. قالوا لا توجل, no dhoraiyó, إنا نبشرك بغلام عليم, añára uggwá bocárot dito aiccí de uggwá fuar. قال أبشرتموني, añí buró ói baade tuáñra añáre bocárot dito aiyó de. على أن مسني الكبر فبم تبشرون, hondilla bocárot. قالوا بشرناك بالحق, hókor bocárot di, فلا تكن من القانطين, mayus ói boi táke de, ebbere fuddus ói boi táke de, héndilla maincór bútore no óiyo. فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Hoódde Ibrahim aláihis salame, Allar rahámottú mayus óibo de manúic uwá, zibá yían ki Allar rastattú firi giyé goi. قال فما خطبكم أيها المرسلون. Tóile tuáñra fírista ókkol de óile tuáñrar ham ki? قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. Ehón gail arekkán, sífot arekkán. Hoódde iín mujrim ókkol. Dahait hoi baade Allaye hoódde mujrim, yáni ar zonor hókor baade bola zori loi féla. قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. Kiyólla? لنرسل عليهم حجارة من طين. Allaye amor goijjé de, añáráre de asé, ítarar uore, foila hoilde Allaye ayat unor mazé fattór, hondilla fattór, hoódde hon moina meçile boinna de fattór. حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. Allah tabaraka wa taalar azab ítarar uore foribó. Tóile Lut aláihis salam ítarare hoódde, tuáñra hoçiyar manúic? Tuáñralla bóli añí dorjar mazé emon lorai gorí, iín gorba, koume hoódde, ítara hoódde, añára Allar fírista ókkol. Koume hoódde, en biyadob bekkún tuáñra só. Hozorot Lutore hoódde, أولم ننهك عن العالمين. Ya Lut, tuáñra añára mana no gorílam né, gorba ekram gorí no faribá tuñí? Tuáñrar górot gorba aái no faribó. Allar nobire añár górot de gorba nái tuáñlla. Kiyólla ken hóraf? En biyadob bekkún. أولم ننهك عن العالمين. Tóile Lut aláihis salame hoódde, هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. Añár tuáñrattú bou asé de no ni, iín añár zíain no ni. Tuáñra zodi hámaha tuáñrattú mone hoódde óile, tóile bouaindor hañsé zoó na. Arek ayatot Allaye ki hoór? لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Yáni, Allaye hoódde, ya Rasulallah, tuáñr hóyat loi kosóm hái de. Allaye honó uggwá maincór hóyat loi kosóm no há, illa añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hóyat loi kosóm há de, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor héndilla dam raikké de Allah tabaraka wa taala. Hoódde, لعمرك, Allaye hoódde, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr hóyat loi kosóm háiyore hoódde, ítara nicá háile ze manúic thúl ói zagói, ítara ehón thúl ói giyói. Thúler. Nicá háiye de né, córab háiye de né, no. Burai yián de asé, eçé goille de, e burai de asé, burair nicá. Córabor nicá zen, burair nicá yáttu hén. Allaye hoódde, Allaye kosóm háiye hoódde, لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Tóile ítara thúl ói giyói. فأخذتهم الصيحة مشرقين. Binna fozoror mazé. Bel uçíbar agottú, فجعلنا عاليها سافلها. Tóile uldhai di félaiye, uore tuliyaré. Yián, ziyánore niki elaki buli hoó, ekkán fara no, zedún fara ól tákkil, zedún de asé hítara kabail ól tákkil, zedún manúic endilla burai tákkil, beggúnore uldhai di félaiye. Fara yián uore faní boni giyói, aijjó asé fara yián, Urdunor mazé, ziyánore niki Al-Bahrul Mayyit buli hoó, mora doriya buli hoó, nun cá, nun héçe mas uddá tái no fare buli hoó, bal manúic zodi za zai óile, subhanallah, manúic no dhufe héçe. Doriya yián mone hoó de asóle cíkito mone hoó de doriya yián zere asóle cíki faribó. No dhufa de. Subhanallah, tole gorom, fanir uore zai fori tákile fanir bútore no gola goi. Ze uore tákibo te thái zaibo goi, doriyar mazé no dhufe. Ar Allah tabaraka wa taala toufik dile añí tuáñralla aidda haftar mazé hámaha anim, fottí hafta anim buli hoite ar fora zaibo. Aidda haftar mazé incállah hámaha anim, ze córiyotor mazé de asé, e Bahrul Mayyit asé, héçe manúic ezzak asé, no gole goi tará, fal mare engurare, dahá za, ze kessú mela dileyo, uldha uçé gai, no gole, no dhufe. Allar de asé hikmot. Tóile doriya faní banaiyóre aijjó rakí diyé, ze manúic íne endilla bura ham gorér, tuáñra doriya yián suke só na. Tuáñrar age hodún maincé héndilla goijjé, ínore Allaye ki banai félaiyé, tuáñra kengóri de asé ham ín gorór. E rastar mazé kengóri soli zor. Kamiyab óiye de maincór rasta ektiyar goró, gunári de maincór rasta ektiyar no goijjó. Jonnot faiyé de maincór rasta ektiyar goró, jahannamor hóbor faiyé de héndilla maincór rasta ektiyar no goijjó. Azab faiyé de maincór rasta ektiyar no goijjó, niyamot faiyé de maincór rasta ektiyar goró. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Añáttu Shuaib aláihis salamor hoibálla mon tákkil, lakin e góñçi bái tu hajida honikka no, añí góñçi sai dekí lamba thaim asé, lamba thaim asé. Lakin incállah edde haftar mazé baki gín zikir gorim. Ar ecárar baade incállah jaliyator mazé aziya deri gorí no ala, tóile ecárar baade tóile kessú de asé. Insane biya goríyaré de asé hondilla zindigi goré. E babote de asé Allaye toufik dile kessú hoiyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا